Sayang. Alhamdulillah. Malam ini bener. Salah gudeg itu. Ini salah itu. Orang sini masih hobi sama topeng. Hah? Nah, salah itu. Salah apa? Itu bukan mic, ya. Ini nggak nyaring. Nggak boleh jadi nggak nyaring, bukan mic itu. Tuh. Terima kasih. Udah gila kali. Lah bukan mic, ayo be, cek be halo-halo. Nah itu dah. Ya. Ya, banyak minum salah itu. Ini banyak emen sih, Din. Salah tuh kasih tuh, nih cucu lu nih. Nih. Ini kok nggak nyaring sih? Lah. Siapa ya? Huruf nggak nyaring atuh, Pak. Apa emang? Saya. Tadi ini udah ya? Udah ya? Ya, ketinggalan pelawak. Gua meleng, guys. Swallow, swallow. Lagi nggak jepit, baru nyaring ini. Siapa nyaring emang? Kalau kagak nyaring, palanya kepak-kepak. Ini mah udah nyaring. Udah nyaring, iya. Nih. Tadi ya. Nih yang nggak nyaring mah nih. Iya, palanya kepak-kepak palanya. Palanya getok. Iya, getok. Udah. Lalu kepala gua. Enggak, palanya bukan digetok. Katanya palanya getok. Pala mic, gudeg. Emang ini nyaring? Lah kagak itu mah. Coba. Entek. Iya. Iya, nyari ya. Sahur, sahur. Kucing bangun sahur, sahur puasa. Ini yang nyaring sama itu. Tadi dia jadi nggak lucu. Nih bukan. Hai, how are you? What is name? I. You. I. No. Ngomong apa sih? What? No what? No what what? Itu apa artinya? No what what? Enggak banget. Yes. Apa sih? Elia. Bukan. Bukan. Sok kenal. Satu. Iya sembarang. Gua tepos. Enggak nanya. Enggak nanya. Kalau nggak nanya gua ngomong sama siapa ya? Udah nah. Bos. Eli.